guys. Jahit guys. Waduh, naik dia ternyata kakap putihnya guys. Kita lihat guys, ikan apa guys? Ini dia guys. Ini asli guys, bukan palsu. Halo guys. Mantap. Dapat lagi guys. Siakap Cakep guys. kakap putih guys. Oke guys, jumpa lagi di channel Fishing Mania Mantap guys. Kali ini kita mancing di Canang Kering lagi guys. Kolam Abah. Tapi ini belum kelihatan guys. Lagi bongkar panjoran nih. Pagi udah gerak kami guys. Pagi-pagi. Ini masih pagi nih guys. Udah banyak yang mancing guys. Udah terang guys sekarang guys. Udah nampak guys. Ini kita pakai umpan. Umpan nenek moyang guys. Cacing. Kita hari ini menggunakan umpan cacing dan udang hidup guys. Kita lihat guys, ikan apa yang akan kita dapat nanti. Mujair. Strike perdana guys, mujair. Sana bro. Mudah-mudahan panggil kawannya guys. Kita coba lagi. Belum ada pergerakan nih guys.
Sementara cuaca sudah mulai panas. Pasang payung. Nah, pelampung kita nggak panas. Pasang payungnya ya. Pasang payung dulu guys, panas guys. Strike kedua guys. Mantap guys. Mau cair lagi guys. Ya, mantap. Fishing mania mantap. Coba lagi, coba lagi. Panggil lagi kawannya ya. Anak hiu lagi guys. Ikan kacu lah yang ada. Lagi guys. Jaya guys. Umpan cacing guys. Pakai cacing guys. Fishing mania mantap guys. Fishing mania. Mantap. Mantap. Hah? Belut. Jong. Jong guys. Kena prank sama ikannya. Kena prank dia. Udah seru nariknya guys. Rupanya ikan lama yang muncul. Seret-seret pelampungnya. Ah. Ikan segila itu terima Ya. Anak ikan hiu tuh. Cuaca hari ini panas guys, panas sekali guys. Ingat. Ini kita mancingnya pakai ulat guys. Coba ulat. Ulat cacing. Udang hidupnya belum ada sambaran guys. Iya, ke kiri ke kanan dia.
kiri, geser ke kanan. Entah apa itu garangannya guys. Di sini banyak kali yang mancing guys. Berhasil lagi guys. Mujair guys. Cair guys. Fishing mania, mantap guys. Oh iya. Kecil penikan namanya. Ikan kecil. Coba lagi guys. Pelampungnya tuh guys, turun naik, tenggelam. Ibarat baru belajar berenang gitu guys. Itu menandakan ikannya kecil kurasa guys. Anak ikan hiu kurasa dia. Kayak gitu guys, kalau pelampung lagi belajar berenang dia kayak gitu. Dia ngajari anak ikan hiu tuh guys. Tapi kalau mau jair dia langsung cup, menyelam terus dia guys. Itu menandakan pelampungnya sudah mahir dalam berenang.
Ya kalau dia memang kayak gitu. Oh, yang susah jalan tuh ya. Gitu. Oh, gitu babon. Sudah diam lampunya, guys. Kemungkinan ini mujair, guys. Yang ngajarin. Oh, bukan. Masih anak ikan hiu. By the way, kakap putihnya gak ada sambaran, guys. Sudah setengah hari kita di sini belum ada sambaran kakap putihnya, guys. Walah, lepas dia, guys. Ya putus rupanya bang. Hah? Putus. Oh, putus. Aduh. Apa gerangannya, guys ya? Nah, yang ini lain lagi, guys. Entah ikan apa yang ngajari ini. Narik ke kiri. Ya. Narik ke kanan. Ya. Maju kiri. Kanan. Nggak menyelam dia, guys. Cuma menarik kiri kanan gitu aja, guys, pelampungnya. Menyelam dia, guys. Menyelam, guys. Waduh. Naik dia ternyata kakap putihnya, guys. Setengah hari nunggunya guys. Setengah hari, guys, nunggunya, guys. Nah, walaupun kecil. Walaupun kecil siakap guys. Fishing money mantap. Dia tahu nih baru mau ya. Oke, kita coba lagi, guys. Kita mancing kakap putihnya dengan umpan hidup, guys. Umpan hidup. Tadi nunggu kira-kira setengah hari, guys, baru naik satu, guys. Tempat udangnya ini kita buat sendiri, guys. Ini guys. Kita coba lagi guys. Coba lagi, mudah-mudahan dapat lagi, guys ya. Oke, guys, semoga strike lagi, guys. Yo, guys, kira-kira kenapa itu, guys, yang main ini pelampungnya?
Itu lagi bikin penasaran guys. Tenggelam sebentar aja guys. Dia gak masuk guys pelampungnya guys. Sepertinya ditantang dia guys. Lihat guys, pemancing kita duduk manis guys. Gara-gara nunggu pelampung itu guys, dia nyelam enggak, dikit-dikit keluar lagi. Kayak garpu sampai dia makannya guys. Oh lama. Kita lihat guys, ikan apa guys? Oh ini dia guys. Ini asli guys, bukan palsu. Ini dia guys. Oh ternyata asli juga guys. Oh iya. Mujair babon guys. Mujair guys, babon. Mantap guys. Fishing mania. Mantap. Berhasil juga guys, dimemenkannya tadi guys. Dikiranya tadi ikan Yang menopai kami guys. kecil rupanya. Berhasil lewat lemon ya. Yang umpan kita guys, cacing. Mantap juga guys. Sama biasa aja. ulet ya. Ayo kita coba lagi guys. Gila guys. Kita coba lagi ya guys ya. Halo guys. Salah target guys. Pancing yang dapat. Fishing mania. Mantap. Guys. Terus. Mantap. Siap kok. Pakai putih guys.
lumayan guys, Guys, fishing perdana guys. fishing mania mantap guys ya. Aduh, coba lagi guys. Bukan hidup nih guys. Up, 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 up. Cakep guys. Nah, udah gak bisa lari. Besar kali.